Mae yna dair stafell wely ar y llawr gwaelod yma, a'r peth wy'n licio am y stafell yma fwy na dim yw hwn. Y sleisien yma o ffenest sy'n caniatáu golygfa drawt y traeth draw fan'na, a hefyd yr holl oleuni yma. A beth arall dwi'n dwlu amdano fe yw'r ffordd maen nhw wedi miniogi y cornel yma. Di roi min ar y plasterboard yma. Mae'n fendigedig, yn ymwneud, bod chi'n mynd i'r fath drafferth. Tu ôl i'r drws glas hyfryd yma, mae yna baddondy, mae yna gawod yn y cornel, ac wedyn os ewch chi gyda mi, heibio i wely arall sydd wedi cynllunio gan yr pensaer. Mae yna gwpwrdd i fynd i fyny yn y pen draw. A sewn ni nôl i'r prif gyntedd. Mae yna stafell olchi i'r teulu i gyd fan'na. Mae yna stafell wely arall fan acw. Ond dyma i mi yw'r hoff stafell. Mae'r gwely fan'na yn arnofio unwaith eto yn y cornel. A mae yna set pwrpasol i eistedd lawr fan hyn i edrych ar yr olygfa fendigedig yna. Mae hwn yn berffeth.